estrés hacía temblar los corazones y las masas levantaron grandes fronteras. Un día, de repente, el mundo se paró. Y entonces la Tierra comenzó a respirar aire puro. Y las aguas volvieron a cristalizarse. Y los animales comenzaron a habitar en paz. La naturaleza es tan grande que ella misma está limpiándose del mal que hicimos. Las personas en su lejanía se dieron cuenta de que se amaban y se quedaron en casa y leyeron libros y escucharon y descansaron. La familia de nuevo estaba unida. Las pequeñas cosas, justo en el momento que nos las quitan. Las cosas importantes a las que antes no les dábamos importancia y se daban por sentado, comenzaron a adquirir otro matiz y le dimos su importancia real. El poder curativo de los abrazos, el olor de tu familia, el reír con los amigos por cualquier insignificancia, el pasear por la playa y el sentir de la brisa del mar y miles de millones de pequeños momentos que ahora adquieren relevancia. Estamos viviendo algo insólito. El año que la Tierra solita obligó al mundo a detenerse. Éramos ricos y no lo sabíamos. 2020, vaya lección nos estás dando.